I guess no one's there to sing today, huh? I don't see anyone there. I guess they'll hear it later. What's that? They'll hear it later. Okay. Well, I don't know if I can try and sing, but let me put one of these in. Yeah. So. Okay. Hajimemasu. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Janna Balava Girivana Dari Yasoda Nandana Braja Jana Rajana Yamuna Tira Banachari Yamuna Tira Banachari Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada. Nitai Gaur Premananda, Hari Hari Bol. My voice doesn't come out very. Good morning to everyone in Japan, and I don't think there's actually anybody in Japan right now listening. It looks like there's just two devotees from Australia, from New Zealand. And, okay, you can use this. We're reading Srimad Bhagavatam today, Canto 7, Chapter 3, starting with verse 19. We may read some other verses. 今日はシリマッド・バガバタム第7巻第3章19節からですけど、もう少しいくかもしれませんね。And let me open up the database. Oh. We've read quite a few verses since I was gone.
最後のに読んだ時からずいぶん皆さん進まれましたね。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Text 19. Naitat Naitat Purvarshayas Purvarshayas Chakshur Chakru Naitat Purvarshayas Chakru Naitat Purvarshayas Chakru Na Na Karishanti Karishanti Chapare Chapare Na Karishanti Chapare Na Karishanti Chapare Yarambur Nirambu Darayet Darayet Pranam. Pranam Let's see, it's Pranan Pranam Nirambur Darayet Pranan Nirambu Darayet Pranam Ko Ko Vai Vai Divya Divya Sama Sama Shantam Shatam Ko Vai Divya Sama Santam Ko Vai Divya Sama Shatam Naitat Purvarshayas Chakru Naita Purvarshayas Chakru Nakari Shanti Chapare Nakari Shanti Chapare Nirambur Darayet Pranan Nirambu Darayet Pranam Ko Vai Divya Samashatam Ko Vai Divya Sama Satam Naitat Purvarshayas Chakru Naitat Purvarshayas Chakru Nakari Shanti Chapare Nakari Shanti Chapare Nirambu Darayet Pranam Nirambur Darayet Pranan Ko Vai Divya Sama Shatam Ko Vai Divya Samashatam. Word for word. Na Naな、何々でない。Nani Nani de Nai. Etat This. これは、Purva Rashaya. プールバリシャや、 The sages before you, such as Brigu, ブリグのようなあなたより以前の聖者たち、 Chakru, チャクル、 executed. 実行した、 Na な、 Nor. 何々もでない。 Karishanti カリシャンティ、 will execute. 実行するだろう。 Cha チャ、 also. 何々もまた、 Apare アパレ others. 他の、 Nirambu ニランブ、 without drinking water. 水を飲まずに、 Darayet ダーラエット、 can sustain. 維持することができる。 Pranan プラーナン、 the life air. 正気を、 Ka か、 who 誰が、 by バイ、 indeed 本当に、 Divya Sama ディヴィア・サマーハ、 celestial years.
天国の年数、 Shatam. シャタン、 100. 100。Translation and short purport by His Divine Grace, Sri Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Even saintly persons like Jesus, born previously, could not sustain such severe austerity, nor will anyone in the future be able to do so. Who within these three worlds can sustain his life without even drinking water for 100 celestial years? プラブパーダによる翻訳です。昔に生まれたブリグのような聖者でさえ、そのような厳しい苦行を行うことはできなかった。将来生まれてくる人も、そのような苦行をすることはできない。この3階で、天国の時間で100年も水も飲まずに生き続けられる者はいない。Purport. It appears that even if a yogi does not drink a drop of water, he can live for many, many years by the yogic process, though his outer body be eaten by ants and moths. 解説です。ヨーギーは一滴の水を飲まなくても、ヨーガの方法によって肉体の外側がアリやガに食べられても何年も生きることができるように思われる。End of the purport. I will speak something now and then we may read some more verses. ちょっと今のことを話して、そしたら次のところにこのことにしよう。Om Agyanatamivrandasha Prananjana Salakaya Chaksurun Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharane Nirvishesha Sunyavadi Pasatya Deshatarane Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasudeva Gaur Bhaktivinda Jai Rup Shri Sanatan Bhakta Raghunath Shri Jiva Gopala Bhakta Dasa Raghunath Shri Nishringa Jai Nishringa Jai Jai Nishringa Praladesha Jaya Padma Mukha Padma Brinam Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Bevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. So, who's speaking this verse? この説を話しているのは誰でしょうか？ It's Lord Brahma. ブラマが話してますね。 And who's he speaking to? 誰に話してるんでしょうか？ He's speaking to Hiranyakasipu. ヒラニャカシプに向かって話してます。 So, of course, this story is being told by Sukadeva Goswami to Parikshit Maharaj. もちろんこのお話は、スーカデブ・ゴスワミがパリキシット・マハラージにしているお話の中のものです。And the original topic is how is it that the Lord is equal to everyone when he appears to favor the demigods but doesn't favor the demons? で、最初のそのトピックというのは、その主が誰もに対して公平であると言われているけれども、そのようには見えないと。で、あたかも主は、半身たちに、好意を寄せていて、そして、悪魔たちを敵対視しているようだという、そういうところから始まった話ですね。Then to answer that question, Sukadeva Goswami began to relate the story of a conversation that Narada Muni and Maharaj Yudhisthira had during the Rajasuya sacrifice. で、そのお話をするために、ナラダムニとマハラジ・ユディストラのお話から始めて、そこで、マハラジ・ユディストラが
ラジャスヤサクリファイスを、ラジャスヤの儀式をしている。そこからお話が始まりました。Because in the presence of everyone, Krishna had cut off the head of Shishupal, and everyone saw that the soul of Shishupal merged into the body of Krishna. そしてそこの儀式の場で、クリシュナがいて、クリシュナが悪魔であるそのシュシュパラの頭を切ってしまった、切り落としてしまった。そしてそのシュシュパラの魂が主の体の中に入っていったのをみんなそこの儀式でいた人たちが目撃したんですね。So then Yudhisthira began to inquire more about the original personalities of Shishupala and Dantavarka, and we understand that they're originally Jai and Vijay from the spiritual world. でそこでもってそのユディストラがシュシュパラとダンタバルカのその前世のことについて聞きました。で彼らはその前世においてジャイとビジャイという人たちだったんですね。So this is talking now, we're in the story of Jai and Vijay. They appeared as Hiranyaksha and Hiranyakasipu. そしてジャイ・ビジャイは後にヒラニャクシャとヒラニャカシプになりました。And in the previous chapter, it was noted that Hiranyaksha had been recently killed by Lord Boar. でその前の方の章でヒラニャクシャがイノシシの姿をした死によって殺されたという話がありましたね。And Hiranyakasipu, he wanted to pacify his mother Diti and the wives of Hiranyaksha. So he actually gave transcendental knowledge of the spirit soul. でヒラニャカシプはその彼らのお母さんであるアディティとそれからヒラニャクシャの奥さん、そして子供たちを慰めるためにそこでもって超越的知識を、話し始めました。And he related two stories. でその中で2つのお話をしたんですね。One was how Yamaraj, a king named Suyagya, had recently died, and the wives were lamenting his departure, and because of their lamentation, he couldn't really be free to take his next birth, and they were interrupting the whole process by their attachment to him. で一つの話はそのスヤゲという王様がいて、彼がその肉体を去ったと。でそこにいた奥さんたちが非常に悲しんで、あまりにも嘆き悲しんだために彼の魂は肉体から離れることができなかったという話が一つですね。And so Yamaraj, out of his mercy, seeing what was going on, he appeared as a small Brahmin boy, and he spoke transcendental knowledge to the wives of Shivagya so that they could be liberated from their lamentation. でそこにそのヤマラージが彼の慈悲によって小さなブラマンの子供としてそこに現れ、その王様の奥さんたちを慰めるためにそこで超越的な知識を話したわけですね。Then, of course, Hiranyakasipu, he's telling this story, and Diti and Hiranyaksha's wives, they became pacified by this transcendental knowledge of how the soul is eternal. そしてそこでもってそのヒラニャカシプが話してるんですけれども、そのヒラニャカシプのお母さんであるディティ、そしてヒラニャクシャの奥さんたちもその超越的な話を聞いて、魂というのは永遠であるというその知識を授かって心が慰められました。And just to emphasize the point, he told another story. でその点を強調するためにもう一つお話をしたんですね。The two Kalinga birds that were murdered by the hunter. でその2匹のカリンガという鳥がいて、で彼らはそのハンターによって殺された。So after hearing this deity, and she became pacified. After hearing these stories, the wife, his mother, deity, became pacified. でそのカリンガの鳥の話を聞いた後、お母さんのディティは心が静まりました。
Oh, it's interesting how Hiranyakasipu, he spoke very enlightening knowledge about the nature, the eternal nature of the soul, and how the soul really has nothing to do with this material world. で、そのヒラニャカシプーがこの魂の永遠さということについて話し、そして魂そのものはこの物質世界との何の関係もないという、そういう超越的な知識を話したということは非常に興味深いことです。So he had this knowledge. だからヒラニャカシプーはその知識を持ってたわけですよね。Of course, he didn't mention anything about the Supreme Lord Vishnu or how the soul is dependent upon the Lord. でもちろんそのヒラニャカシプーはその魂がその依存している最高神のことについては一言も言っていません。And so, where we are now in the story is after pacifying his mother and the wives of Hiranyaksha, Hiranyakasipu became determined to become immortal. で、このお話はまさにそのヒラニャカシプーが自分のお母さんのディティ、そしてヒラニャクシャの奥さんたちを慰めて、で彼女たちがそれで心が静まり、そして今度なんだっけ He became determined to become immortal himself. その自分自身が不死身になるという強いその覚悟をしたんですね。By his own power. 自分の力によって。And actually his plan was to become the Lord of the universe like Lord Brahma. で彼の計画というのはそのブラマのようなその宇宙の主になるというのが自分の計画だったんですね。Yeah, so he didn't only want to become immortal, but he wanted to control the universe, and he also he wanted to defy the universal order. で彼はその不死身になって宇宙を支配するということを望んだばかりでなく、その宇宙の法則というものにその反したそれにその反対で後退することをしたかったわけですね。In other words, he wanted to turn upside down the whole purpose of the universe. ということは、その宇宙の目的、宇宙のすべての目的というのをもう本当に逆にしたかったわけですね。And the purpose of the universe is so that the living beings, the conditioned souls, can attempt to fulfill material desires. で宇宙の目的というのは、その条件付けられた魂、生命体たちが自分の望みを満たすためのものです。And become frustrated. そしてその過程において心が欲求不満になり、and give up the illusion of being separate from God. そして自分は神と離れて存在しているというその幻想を捨てることができるように。And eventually surrender to God. そして最終的には神に身を委ねることができるように。And go to the transcendental world. そして超越的な世界に戻っていくことができるようにというのが目的なんですね。And in order to do that, you have to have the Brahminical culture. そうするためにはそのブラーマンの文化がなければいけません。Because the Brahmins know the objective of the universe is for the soul to go back home, back to God. というのは、ブラーマンというのは、その条件付けられた魂はこの世界から神のもとに帰っていくのが目的であるということを知っているからです。So you have to have a certain number of human beings who understand that goal and are actively pursuing it, and they become the head of society and direct everyone else in that mode, even though not everyone is ready for that. でやっぱりその世界にはそういう何人かのね、そういうその宇宙の目的というものをちゃんと理解して、それに向かっていろんなことをその活動を行っているそういう人たちがいなければいけないんですね。でそういう人たちによって他の人たちがその目的というものを教えられる、そのように社会ができていなきゃいけないんですね。As we see the majority of human beings, they just want to be pursue the four animal necessities. でその人間の大部分というのは、動物のその
動物がその必要としているもの、それだけを得て満足しようとしています。Dharma, Artha, Kama, Moksha. ダルマアルタカーマモクシャ。 Dharma means I'll become a little religious 少し宗教的になって、and I'll work hard 一生懸命働いて、 and I'll pray to God to 神 get に material things 神にその物質的なものをお願いして、 and I'll enjoy my senses. そして感覚を楽しむ。 I'll become frustrated そしてそれによって欲求不満になり、 and then I'll be ready to give up this material そうす world る for ことによっ liberation. て、この物質世界を捨てて、そして解放を得る But, 準備ができる。 but without the Brahmin class, しかし、ブラマンの階級の人たちがいなければ、 without those who are already liberated, もうすでにそうやって解放された人たちがいなければ、 those who are not liberated, they need the direction of liberated souls. で、解放されてない人たちにとっては、もうすでに解放された人たちの教えというのが必要なんですね。 So one of Hiranyakasipu's objectives was to destroy Brahminical culture and also the protection of cows. で、そのヒラニャカシプーの目的というのは、そのブラーマンの文化、慣習というのを壊して、破壊して、そして牛の保護ということも、ダメにしてしまう。それが目的でもありました。 So it's not, sometimes when we hear the story of Hiranyakasipu, we just think, well, he just wanted to become eternal. で、ヒラニャカシプーの話を聞くときにね、ヒラニャカシプーは永遠に生きたいと思ってたっていうふうに、そういうことしか考えないかもしれません。 But actually, he thought that he could not only become eternal, but he thought that he could destroy Lord Vishnu and the universal order. で、そのヒラニャカシプーっていうのは、もちろんその不死身になるという願いもあったんですけれども、その上にさらにこのビシュニューの作ったこの宇宙の法則ですね。それをもう破壊してしまおうという、そういう計画があったわけです。 So he sounds like a typical atheistic demon. だからこそ彼は、ヒラニャカシプーは、無神論者の悪魔だったんですね。典型的なそういう人でした。 Actually, he reminds me of Donald Trump. ちょっとドナルド・トランプさんを思い起こさせますね。 It's amazing that he and the Republican Party, they're doing more in a very short time to undo all the good that previous presidents have done and administrations have done. In a few short years, they're reversing policies that helped generations of Americans. And within a few short time, they're almost reversing it all. そのトランプも、それから共和党の人たちもね、本当にこの短い間に今までのアメリカの大統領たちがこう築き上げてきたいろんなその政策をまさに正反対のものにしようとしてますね。非常に驚くべきことです。Yeah, they're plunging basically they're bankrupting the country. まあ、基本的には彼らはこの国というものをね、破産させようとしていると思います。And they're destroying the social safety net like Social Security and で、Medicare and Medi-Cal. 年金制度とかね、医療制度とかね、そういったものを破壊してand really いるように感じます。and trust in the institutions that protected so many people. そしてさまざまな人々を守ってきたその組織というか制度ね、そういったものへの信頼というものをなくしていっています。And they're doing this consciously with intention. で、それをね、意図的にそういうことをやってるんですね。Yeah, so this was Hiranyakasipu. Of course, he had made much grander plans. で、だからまさにヒラニャカシプの計画と同じようなものですね。もちろんヒラニャカシプの計画はもっと大きなものでしたけれども。So he began to perform severe austerities. で、そこでヒラニャカシプは非常にsevere austerities. ものすごい苦行を始めたんですね。
He was standing on his toes with his arms up into the air. で、自分の両手を上に上げて、つま先で立っていました。And apparently, it was mentioned in previous purport that a powerful yogi can go without water, without air. で、前の説の方にも書いてありましたけれども、その力のあるヨギというのは水も飲まなくて、空気もなくても生きていられるというふうに書かれていました。And Prabhupada mentioned as long as the bones are there, で、そこでプラバパダがおっしゃったのは、その骨さえあればね、the soul of the yogi can maintain some presence. で、ヨギのその魂っていうのは、その存在を維持することができるというふうにおっしゃっていました。It made me think of Kukai. 空海それを聞いて空海のことも思い出しました。What's the name of the place there? 高野山。Yeah, a few years ago we went to Koyasan. で、何年か前にね、高野山に行ったんですけれども。Yeah. And there, there's the house, or the little hut that Kukai entered into and never came out again. で、その小さな本殿というかね、それがあって、その中に空海が入っていって、そこから一旦入って二度と出てこなかったという、そういう社があるんですね。Apparently, I forget the exact story, but like 100 years or 200 years later, a disciple of his actually went in there and saw that his fingernails and hair were still growing. で、その、話はちょっと詳しくはよく覚えてないんですけれども、空海がその部屋にこもった後、100年か200年後に、その弟子の一人がそこに入っていって、で、ちょっと心配してね、様子を見に行ったわけです。そしたら、空海の髪の毛とか爪とかがものすごく伸びてて、で、それをまたきれいにしてね。And so they sealed up the hut and didn't go in again. そしてまた今度はその小屋をまた閉めて、その社を閉めて、で、それ以来誰も入ったことがないというお話ですね。So the story is that he's still inhabiting, his presence is still there spiritually because of the body that's still there. だからその彼の肉体はすでにその彼の精神的な存在というものはまだそこにあるということなんですよね。So they make 3 food offerings a day to him. だから1日に3回ちゃんとご飯を捧げます、ね。And this has been going on for 700 or 800 years. 700-800年そういうことがずっと続いてます。So anyway, at this point, Hiranyakasipu is just a skeleton. で、この時点でヒラニャカシプはもう本当にもう骸骨のようでした。And heat is coming out of his head. で、頭からはそのもう熱が出ていて。And there's so much heat that it's disturbing the whole universe, both the lower and the upper planetary systems. で、その熱があまりにも熱かったために、その下級の惑星、そして上級の惑星をその乱してましたね。And to the point that the demigods have fled their own planets and they've now congregated on the planet of Brahmaloka. で、そのようにその惑星が乱されたために、半神たちはそれに恐れて、ブラマロカに集まってきました。And they complained to Brahma, or they pleaded with Brahma and explained to him what was going on with Hiranyakasipu and to go down and see him and stop him. で、そこで半神たちはブラマに言ったんですね。そのヒラニャカシプのところに行って、今やってることをやめさせてくれないかというふうに懇願したわけです。And that's where we are in the story, is now Brahma has appeared before Hiranyakasipu, and now he's speaking to him. そしてここで今日の説でもってそのブラマがヒラニャカシプの前に現れて話をしているところが今日の説ですね。And actually he's glorifying him. Brahma's glorifying Hiranyakasipu. ブラマはヒラニャカシプを称えています。He says no one until now, not even Brigu, has been able to perform the kind of austerities that you're performing. で、そのブリグでさえもね、このあなたが今やってるような苦行を
をできなかった。誰もそんな苦行をしたことがないというふうに言っています。And so he's saying, I'll grant you whatever you want. You can stop now. で、あなたがね、望むものは何でもあげるから、もうここでやめなさい。And he's just saying, I'm amazed that Brahma's amazed that even though he was bitten by ants, because he was surrounded by an anthill now, and he'd lost all the flesh of his body, he continued through all these difficulties to perform his austerities. そして、そのヒラニャカシプはそのアリ塚のところに立ってたわけですよね。そしてだから、アリとか、そのガとかね、そういったものに肉を食べられてしまったんだけれども、それでも骸骨となって立ち続けている。そういうことにもう本当に驚いていたんですね。So as far as performing austerities goes, he says, you're the best. で、苦行をするということにおいては、お前が最高だと。Up till now, no one has been able to do what you've done. で、今の時点においては、あなたほどの苦行をした人は誰もいない。And in the future, no one will ever be able 将 to 来的に duplicate も it. 誰もね、同じようなことで決してできないだろう。And he mentioned specifically that he didn't drink water for over 100 celestial years. その天国時間の100年間も水も飲まなかった。Which is pretty amazing, considering that we can't even go 3 days without drinking water. その人間というのはね、水を3日間飲まなければね、死んでしまいます。だから、彼がそんなに長い間飲まなかったというのは非常に驚くべきことですね。Oftentimes I've mentioned this, you can only go 6 minutes without air. で、空気がなければ 6分間空気なしでも生きられますね。As soon as you don't have air for 6 minutes, then your brain cells start to die. で、6分間空気を吸うことができなければ、脳細胞が死に始めます。And then your brain stem dies. そして、脳ステム。Brain stem. なんていうの、脳幹っていうの、Yeah. それが死に始めます。And if that dies, then no signal goes to your heart. そしてそれが死ぬと、今度はその心臓にシグナルがいかなくなるんですね。And no signal goes to your lungs. あるいはその肺にもいかなくなります。So there's no air. で、空気 You を stop breathing. 取り入れられなくなって、呼吸ができなくなります。So your heart doesn't get fresh air. で、心臓にもその新しい酸素がいきません。So then that starts to die. 心臓が止まります。And the whole body dies. そうすると体が死ぬんです Life ね。 stops. But Hiranyakasipu was able to, even though he was just bones basically, he was able to maintain his presence within those bones. で、ヒラニャカシプはもう本当に基本的にはもう骸骨だけだったんですけれども、その骨があったために自分の存在というものを保ち続けることができました。So now I'll go on to text 20. で、20節に移ります。And I think Tapasvini told me that she translated up till, there's a translation up till 21. 21節まで翻訳があるようですので、松村さんお願いしますね。So I will just read the text, the 20, and then the fifth one. で、20節の翻訳と解説をお願いします。Translation, text 20. My dear sons and daughters, with your great determination and austerity, you have done what was impossible, even for great saintly and thus I have certainly been conquered by you. You want to translate? 松村さん、よかったらどうぞ読んでください。20節翻訳です。愛するディティの息子よ、お前の偉大な決心と苦行によって、偉大な聖者でさえできないことをお前は成し遂げた。故に、私がお前に征服されたのは確かだ。
Purport. In regard to the word Jita, Srila Madhva Muni gives the following quotation from the Sabda Nirnaya. Para Bhutam Vasashtam Ka Jita Vid Achute Vidai. If one comes under someone else's control or is defeated by another, it is called Jita. Hiranyakashipu's austerity was so great and wonderful that even Lord Brahma agreed to be conquered by him. 20節の解説です。ジタ、打ち負かされたという言葉に関して、シュリーラ・マドバムニは、シャブダニルナヤから次のような引用を与えている。誰かに支配されるようになったり、あるいは別の人に任されると、その人はジタハと呼ばれる。ヒラヌヤカシプの苦行は非常に立派で素晴らしかったので、主ブラフマーでさえ彼に負けたことを認めている。解説の終わりです。So Brahma, he's speaking very affectionately to Hiranyakasipu. で、ブラマはそのヒラニャカシプに向かって非常に愛情のこもった言葉を投げかけています。Actually, Hiranyakasipu, he could never conquer Lord Brahma. That's impossible. もちろんそのヒラニャカシプは決してブラマを克服することはできません。それは不可能なことです。But Lord Brahma says to him, I'm so impressed with your austerities. でもブラマは言ったんですね。もうあなたの苦行に本当に感服したと。That you've defeated me. I give up. You're the best. あなたは私を打ち負かしたと。あなたこそが最高のものだというふうに言ってるんですね。And this is the mentality of the materialistic person. でそれこそがその物質的な人の心理状態です。The nature of the, not the soul, but the nature of the false self. その偽の自分というものの本質なんですね。Is that we want to be God, それは自分が神様になりたい。or we want to be the best. 自分こそが最高のものになりたい。We want to be the most special. 一番特別な人になりたい。We want everyone to depend on us, but not to be dependent upon anyone else. でみんなに頼ってもらいたいけれども、私は誰にも頼らない。That's the whole mentality of someone on the spiritual path that engages in spiritual activities, but ignores God. でその精神的な道を歩み、精神的な活動をしているにもかかわらず、その神を無視する、そういう人たちの心理状態ですね。They ignore the obvious. 本当にその明らかなことっていうのを無視しちゃうんですね。The obvious is that somehow I became conditioned. その明らかなことは何かというと、私はなぜかその条件付けられてしまった。But they never ask the question, how is it I became conditioned? なぜ自分がこういう条件下に置かれたのかということ、そういう質問をしないんですね。What is that power superior to me that caused me to become conditioned? そうやって自分を条件下に置かせたより高い力というものは一体何なのだろうかというそういう質問をしないわけです。Actually, that takes some bhakti sukriti, some mercy of the Lord, so to actually even have that question. その質問ができるというのはね、やっぱりバクティスクリティがなければそういう質問さえも頭に浮かんでこないと思います。So the nature of Maya is, even for one engaged in spiritual activities, there's some aversion towards the Lord. だからマヤの本質っていうのはね、たとえ精神的な活動をしていたとしても、その自分より高いもの、その最高
神様に対するその嫌気というかね、そういうものを否定する気持ちがあるということです。There's some aversion to admitting that anyone is superior to me. 自分よりもね、もっと偉い人がいるということ、そういうことを認められないんですね。But Krishna, he is called Ajita. しかし、クリシュナはアジタと呼ばれています。Jita means conquered, ジタというのは征服するという意味です。and Ajita means one who can never be conquered. で、アジタというのは、決して征服されないものという意味です。So there's only one Ajita. だから、アジタというのは一人しかいないんですね。Another word for Krishna is Swatantra, もう一つ、クリシュナのもう一つの名前をスバタントラと言います。which means supremely independent. それは最高に独立しているものという意味です。So for one who has even a touch of bhakti, it becomes obvious that we are dependent upon a higher power. でほんの少しでもバクティを持っている人というのはね、私たちはそのより高い力に依存して生きているということが分かります。But for one who hasn't been touched by bhakti through the devotee, then one thinks that ultimately I can do it myself. でディボティを通してそのバクティに触れたことのない人というのは、でそういう人というのは自分の力でもってその何かができるというふうに考えちゃうんですね。I can liberate myself. 自分を解放するのは自分だというふうに思ってしまう。So it's basically the different mindset between those who are on the direct path of bhakti and those who are on the indirect path of spiritual life who haven't come to the point of admitting their dependence upon God. でそのバクティの道を歩んでいる人、精神的な道を歩んでいる人と、それから精神的な道を歩んではいるけれども、そのより高い力に自分は依存しているということを認められない人、それのその2種類があるんですけれども、なんだっけそれが。The bhaktis. I understand the two differences. What was the relationship between those two? Well, one can admit their dependence upon a higher power, and the other cannot. そういう2種類があるということね。Yeah, and in order to, I mean, it's we just take it for granted due to Prabhupada's mercy. He's just opened up the spiritual world for us in the understanding that God really is a person. で、プラブパダはね、私たちにその私たちの心を開けてくれて、その神様というのは人だということをね、こう教えてくれたわけです。で、それが私たちは当然だと思って、そこからこう始まってるから、それが当然だと思ってるんですけれども。This knowledge, this information, this understanding is very vague, pretty much for everyone. で、この知識、この理解っていうのは非常に抽象的なもので、理解するのにとても難しいものなんですね。And generally, people are passively or not passively impersonalists. 一般的にその人々というのは、その消極的にあるいはそんなに消極的でなくても、大体の人は非人格主義なんですね。And they can't imagine God as a person, or even that ultimately there is a supreme power and I'm dependent upon that power, like the sun and the sun ray. その神が人だということ、それを認めることができない。そして最終的にその最高の力があって、自分というものをその力に依存して生きている。それは太陽と太陽光線のような関係ですね。そういうものが自分であるということ、それがわからないわけです。それが大体の人はそういうことがわからないんですね。So without that acknowledgement, basically there's no bhakti, there's no devotion to God, there's no relationship. そのことがわからなければね、そこにはバクティは生まれません。その関係というものは生じないからです。
One of my favorite verses from a poem Prabhupada had written, glorifying his spiritual master, talks about this. で、そのプラブパーダが彼のスピリチュアルマスターを称えた詩があるんですけれども、そこの中の一節で私が好きな場所があります。So, God is sentient. Thou hast proved. Impersonal calamity, thou hast removed. So, Prabhupada is glorifying Bhakti Siddhanta, and he says, you have proved that God is a person or is sentient. で、プラブパーダはバクティスタンタを称えているんですけれども、バクティスタンタに向かって、あなたは神様という人がちゃんと感覚を持った人であるということを私に証明してくれた。Impersonal calamity, thou hast removed. In other words, if you don't have this information that God is the supreme independent person, で、神というのがその独立した最高の人であるというそのインフォメーションがなければ、then you think that the higher power is just some impersonal force. で、そのより高い力というのはその非人格的な力だというふうに思ってしまうかもしれない。And this is a calamity in one's spiritual life. そういうふうに考えるということは、その人の精神生活において非常に危険なことだ。Calamity means it's a disaster. もう惨事だと。Because the purpose of the soul in this material world is to come to the point where it can exercise its free will properly. で、この物質世界にいる魂の目的というのは、自分が持っている自由意志をその使うことができるようになるということだ。That we can become conscious enough to choose to surrender to the Lord. そして神にその身を委ねるという選択をすることができるだけの意識を持つということですね。And if we are on the level of impersonalism, でももし私たちがその非人格的なそのレベルにあったとしたら、and we have an aversion towards anything superior, で自分よりもそのより高い人の存在というもの、そういうものを拒否したとしたら、this interrupts the natural development of the soul. そうすると魂のその自然の発達というものを妨げることになります。So Brahma here he's playing around with Hiranyakasipu. だからブラマはここでヒラニャカシプにちょっとこう冗談を言ってるわけですね。All right, you beat me. 分かったと。あなたは私を打ち負かしたよ。No one can perform austerities like you, not even me. 私だってね、あなたのような苦行はできないんだよ。You've done it all by yourself. あなたも自分の力でそれをやり遂げた。I surrender, I'll give you whatever you want. 私はもうあなたに服従してね、あなたが欲しいものは何でもあげましょう。So in this way, he's perpetuating Hiranyakasipu's illusion. そうやってヒラニャカシプの幻想をね、さらに続けさせてるんですね。Actually, in the path of bhakti, しかし、バクティの道においては、the devotee, by surrendering to the Lord, actually can conquer him. ディボーティーが主に身を委ねることによって主を打ち負かすことができます。But it's not by power, it's by one's own power, it's by the power of love. それはそのディボーティーの力によって打ち負かすんではなくて、ディボーティーの愛によって主は打ち負かされるわけです。So that's the real power. それこそが本当の力なんですね。So you could say that love is even more powerful than God. だから、ある意味ではね、愛の方が神よりも力があるということですね。And Brahma actually, in his prayers to Lord Krishna, after he had stolen the cows and the cowherd boys and was defeated by the Lord, Brahma, in his prayers, he said as much.
で、そのブラマが、そのクリシュナの、そのクリシュナのその友達とか牛とかをね、その盗んだ後に、ね、クリシュナによって打ち負かされましたよね。その時にブラマが自分が悪かったと言って、クリシュナに祈りの言葉を捧げるんですね。I found it. It's this is in the 10th canto, chapter 14, verse 3. 10巻の14章の3節ですね。This is quite a famous verse. Actually, Lord Chaitanya quotes this verse in the Chaitanya Charitamrita as well. チェータニャ神もチェータニャチャリタミタの中でこの説を引用している非常に有名な説です。So it says, Gyane prayasam udapashya namanta eva jivanti san mukaritam vavadiyavartam staneshtita shrutigatam tanuvan manobir ye prayaso jita jitopyasi tristrilokyan. Oh yeah, Lord Chaitanya, he spoke this verse to Vasudeva the Brahmin in South India who wanted to give up everything and come with the Lord. He wanted to travel with the Lord. で、チェータニャ神はこれをバスデーバというブラマナにこの説を引用してお話をしたんですけれどもね、そのブラマナはその全てのものを投げ捨ててチェータニャ神と一緒に旅をしたかったそのブラマナに向かって言った言葉でもあります。So, Gyane Prayasa means the endeavor to realize yourself. ギャネプラヤサっていうのは自分でもって悟る、そういう努力のことを指します。Trying to understand the truth その真実を知るための努力ですね。by one's own power. 自分の力で。So that's like the impersonalist. それは非人格主義者のようなものです。For those who have no devotion to God, those who do not admit God, that just think by their own effort that they can realize themselves and become one with the universal power. で神への愛というものがない人、神への献身の心がない人、そして神に自分は頼ってはいないと思っている人でそういう人たちは自分の力によって、その神と一体になることができるというふうに考えているわけです。So Brahma says, you don't have to change your position. で、ブラマがここで言っているのは、自分の地位というもの、立場というものを変える必要はない。Yeah, you can stay a grihasta. You don't have to become a sannyasi. で、サニヤシになる必要もない。グリハスタでいても構わない。Staneshita means stay in your position. 自分のいる立場を保ちなさい。So give up trying to understand the absolute truth by your own で、絶 endeavor. 対真理というのを自分の力で理解しようとしてはいけない。そういうことをやめなさい。Stay in whatever position you're in. で、自分がいる立場、それを維持し続けなさい。そこに居続けなさい。But offer your obeisances to the Lord しかし、主に礼を捧げて、and hear the glories of the Lord from pure devotees. 純粋な敬愛者の口から主の栄光を聞きなさい。And if you do this, そうすれば、you'll become attracted. You'll develop love for the Lord. 主への愛が目覚めるでしょう。Your mind will become attracted. で、マインドも主に惹かれるようになるでしょう。And then the one who is a jita, そうすると、アジタ the one who is a jita である人は will become jita. ジタになります。In other words, the Lord who is a jita 言い換えれば、主というのはアジタですね。will become conquered by your love あなたの愛によって克服される。and become yours. そしてあなたのものとなる。So that's the prayer of the devotee is that, oh my Lord, I belong to you. だから、その主のディボーティの祈りというのは、我が主よ、私はあなたのものですということなんですね。I have no independent existence from you, Lord. 私はあなたから離れて存在することはありません。I cannot live without you, literally. あなたなしで生きていくことはできない。
I, 歌の be- 文句みたい yeah, I belong to you. 私はあなたに属しています。 And as soon as we do that, sincerely, truthfully, 本当に心からそう思ってそういう言葉を投げかけると、 then the Lord belongs to us. 主が私たちに属すことになりま And す。 he cannot resist 主が us. 私たちのものとなり、主はそれを拒否することはできません。 In this way, Krishna became conquered by Radharani, by the gopis. でそうやってクリシュナはラダラニやゴーピーたちに打ち負かされるわけですね。 Just like when Krishna disappeared from Radharani during the rasa dance. でラサダンスの最中にクリシュナがラダラニの前から消えたときに、 They began to search for him. クリシュナをみんなが探し始めました。 And of course, Krishna was hiding out. でもちろんクリシュナはその辺に隠れてたんですけどね。 And they almost found him. でまさに見つけようとしたときに、 So he assumed the form of Narayan その時にナラヤンの姿で出てきたんですね。 with 4 arms. それは4つの腕を持った姿でした。 And then Radharani and the gopis, they're searching for Krishna, and they come upon Narayan, who was actually Krishna. で、ラダラニとゴーピーたちはクリシュナを求めてそこら中を探し回って、結局そのナラヤンの姿のクリシュナにそこで出会ったわけですね。 And they're asking him, have you seen Krishna? Do you know where he そし is? てナラヤンに向かって、クリシュナを見ませんでしたか？クリシュナどこにいるか知ってますかって聞いたんですね。 And Krishna, he's like, he almost couldn't maintain that form of Narayan because of the love of Radha and the gopis, that he was just about to turn into the form of Krishna. で、そこのナラヤン、クリシュナであるナラヤンは、そのゴーピーとラダラニたちの言葉で、その彼女たちの愛でもってね、そのナラヤンの姿をそこでほぼ保っていくことができなかった。もう少しでクリシュナの姿になるところ。 There's actually a form of this deity that Lord Chaitanya used to go to worship in Alanat during the time that Lord Jagannath couldn't be seen for 2 weeks before the Rath Yatra. で、その時のご神像がね、ジャガナタプリのアラナットっていうところにあって、でそれは、ジャガナタが2週間その風邪ひいてね、テンプルにいない時に、そのチェタニャ神があそこに会いに行ったご神像でもあります。One of these, maybe next year, one of these, we went there with the Japanese devotees 10 years ago, but the last 3 retreats with Vaisheshika Prabhu, we haven't gone there, but I'm going to ask to go there. で、10年前に日本のディボティたちと一緒にそのアラナタのお寺に行きましたけれども、ここ3年ぐらいバイシェシェカさんのリトリート、ヤトラの時にはまだ行ってません。でも来年ね、行けるようにお願いしたいと思ってますけれども。So the actual temple is an extension of the Jagannath temple, so the devotees are not allowed in there. でそのお寺はジャガナタのお寺の支部っていうか、そういうお寺なんで、司書というかね、そういうお寺なんで、ディボティたちはそこに入れないんですけれども、However, there's a temple right next to it established by Srila Bhaktisiddhanta that has a replica form of the deity that's very small, miniature size. でその隣にね、バクティシダンタ・サラスワティが作ったお寺があって、その中にそこのアラナタのお寺にあるのと同じご神像のミニチュアサイズの小さい分がね、設置されています。And there's a special story about that deity. I can't remember now, but it's not different. They're the same. ちょっとその詳しい話は忘れましたけれども、そのご神像に何らの違いもないということです。Anyway, the point is that Hiranyakasipu, he wants to conquer Lord Brahma by his own endeavor. Lord Brahma is just playing with him. で、私の言いたいことは、そのヒラニャカシプはその自分の力でもってそのブラマを打ち負かしたいと思った。そしてそこでブラマはその計画に乗ってあげてるわけですよね。So the mentality of Hiranyakasipu personifies the mentality of the gross atheistic materialist, but also the impersonalist. で、そのヒラニャカシプの心理状態っていうのは、その非常に粗野な物質的な人というもののそのを表してはいるんですけれども、同時にその
非人格主義者たちをも表しています。その人たちの心理状態と同じなんですね。So they never succeed. だから決して成功することはありません。And they remain under the control of material energy. というのは彼らはその物質的なエネルギーの支配下に置かれているわけです。But the devotee's mentality is just the opposite. しかし、ディボティのその考え方というのはそれと正反対になります。They admit their dependence upon the Lord. 主に自分は依存しているということを認め、They surrender unto Him. そして主に身を委ね、And by their minute loving propensity, they conquer the Lord. そしてその小さい愛するというその傾向のために、主を打ち負かすことができるわけです。終わり。Thank you all for listening today. It was great to be back with you. 今日皆さんとまたこうやってお話できて大変嬉しいです。And we'll have regular classes for the next 5 or 6 weeks. あと5、6週間日本に行くまでありますけれども、またレギュラーのクラスをしたいと思います。I was going to say that. Huh? Yeah, until we go to Japan. Okay, Hare Krishna. Thank you all. Glories to Prabhupada. ありがとうございました。ハレクリシナ。ハレクリシナ。